Хьо ма гӀо цига. Хьо воккха хенан хӀинца. Хьо цига вахар некъ бехий бу, некъаца хӀун хир ца хаьа. Хьо ма гӀо цига, я Ӏумар, Ӏусман. Ӏелега хаьттина цо, Ӏела, хьуна хӀун хета? Ӏелас ша шен аьлларг хилча вохуьйтур вара хьуна хьо, я Ӏумар. Тахана вай вежарий мацбелла, хьагбелла, гӀелбелла, шелбелла. Хьо цига дӀавогӀу аьлча, тӀаккха а бара и толам. Хьо Къудусе вогӀуш ву аьлча, тӀаккха кхосса ца оьцуш, церан иймано гӀаттор дара, Къудус доккхур дара церан ийман, хьо вогӀуш ву аьлча. Шуна китаб лазим, шу китаб, шу кырмызы китаб. Оцу кепара Ӏумара Ӏелас боху раъй хьаийцира, ша гӀур ву-кх цига тӀаккха. Муха вара хаьий шуна цига? Цуьнан гондӀа дацара шуна таханлера паччахьий санна эзарнаш эскарш, и ларвеш. Цуьнан гондӀа дацара шуна чехка машенаш, чехка кеманаш. Некъаш бехкина и ларвеш нах бацара шуна. И тӀехууш йолу цхьа бӀарз яра шуна. Оцу бӀарза тӀе а хиъна, цхьа лай шеца хьалха а ваьккхина, Къудусе хьала новкъа велира. Цига Шема хьавогӀучу хенахь Ӏумар оцу некъа тӀехь, цара олуш хиллера Ӏумарс. Ма доккха хӀума ду-кх олий, велха волуш хиллера Ӏумар. Я АллахӀ, кхана догӀу долчу къематчу дийнахь АллахӀ Дала шега хоттур ду-кх, хӀара некъаш нис хӀунда ца дира ахь, я Ӏумар, хьо амир волчу? Кху тӀехь виран дӀаяха хала ма ду боху. Цо хьавогӀучу хенахь Ӏумарс шен лай цхьана хан чохь, лай букъ тӀе а хоуьйтий, ша юьхь лоций вогӀуш хиллера бӀарзан, ша кӀадвелча, ша букъ тӀе а хоуьйтий, вукхунга хьалоцуьйтуш хиллера юьхь. Оцу кеппара Къудусе хьавеана, хьакхаьччу хенахь, цхьана хӀуманна тӀе догӀу вай. Цуьнан тӀехь йолуш йолу куча боху асхьабаша. Цуьнан тӀехь йолу коч муьлхачу басахь ю ца хаьара шайна. Оццул дукха йоманаш йолуш тӀехь. Бес-бесара тӀелетийна йоманаш йолуш. ТӀаккха Къудус хьадоккхуш ду, Ӏумар хьавеана аьлча, Къудус чохь мел болу керстанах бевдда хилла, Ӏумар хьа ма кхаьчча толам буй хаьа шайна. Бахьа а ца баьхьна, цхьа таг ву шуна хьавогӀуш. Амма оцу цхьана таг вара дуьне дуьззина ийман дохьуш вогӀуш. Цуьнан ийман хьовсийша, Ӏумар хьавогӀу аьлча, оццул чӀогӀа лаьтташ долу Къудус, цу чохь мел болчеран са охьа а доьдуш керстанах бевдда, цхьа таг хьавогӀу аьлча. Хьовсийша, цуьнан иймано ца бовдийтина уьш. Ӏумар вогӀучу хенахь шайтӀанаш некъа тӀера уьдуш го ма аьлла элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцу Ӏумарега аьлла-кх тӀаккха асхьабаша: «Я Ӏумар, хьо оцу Къудус чу воьдуш, цу чохь берш кура нах бу, хьоладай бу, царна дуьхьал хьо хӀара коч чу яха вир тӀехь вахийта шайна ца лаьа хьуна. Я Ӏумар, хӀара коч чу вахахьара ахь, хӀара говр тӀе а хаахьара хьо, цхьа йоргӀа, цхьа сеца а ца луш говр ялийна, цу тӀе шен хаза бедарш йоьхна, цхьана куьйга гӀагӀ тиллина лаьцна, вукху коьрта гӀем тиллина, гӀоттар буйна туьйхьа дашо мукъа болу тур эцна говр тӀе а хаийна, дӀаволавалийтира чабола говр». Охьа а иккхина воьлхуш вара Ӏумар. Шен коьртара гӀем охьакхоьссира цо, куьрара гӀегӀ охьакхоьссира цо, тур дӀакхоьссира цо, оцу говран шед туьйхьа, туьйхьа эккхийра цо, тӀера пхьуьжаш хьадогӀуш вара шен кучана, хьаяьлла шен коч. Цхьа маьӀиг ца яьллера шен даг чу шайтӀа долахь. Ша оцу лакхачу куралле тӀе охьа а хаийна, шен даг чу куралла кхосса цхьа сахьт ца делира-кх аша. Хьаяьлла шен коч. «ВаллахӀи», аьлла чӀагӀо йира цо, оцу дашна тӀе даха гӀерташ ду вай. Бежа Ӏуй долуш, цхьаъ мах боцуш, эмкалш, бежнаш уьстагӀий тӀаьхьа а хӀиттина, гӀаж лестош лелаш долчу гӀамаршкара, хӀара ислам дин бахьана долуш, хӀара дуьне а кара хьакхоьсси вайн Дала. Вай сийлахь динарг хӀара ислам ду шуна, кху чуьра вай дӀадевллачул тӀаьхьа, вайна и сийлалла хир йолуш яц шуна. Оцу дешна ойла е аша. Даимна а лераме вежарий, хӀара ислам дин чохь вай мел ду, цо хьалур ю шуна вайна сийлалла, кху чуьра вай охьадиссахь, цунах сийлалла яц шуна вайна. Оцу лекха хир волчу Дала со, шу шен лазаме хир долчу Ӏазапах лардойла. Оцу лекха хир волчу Дала вешан даларна гергахь «Ла илаха иллаллах» бохуш далар лойла вайн. «قولوا لا إله إلا الله تفلحوا», элчано боху дера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «Ла илаха иллаллах» баха, декъала хир ду шу аьлла. ИншааллахӀ, вай декъала хир ду. ИншааллахӀ, вай дерриге а Дала шен ниӀматийн ялсаманашкахь гулдийр ду. «المرء مع من أحب», хӀора къонах шен дукха безачаьрца хир волуш ву оцу къематчу дийнахь, вайн дукха везаш волу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Абу Бакр, Ӏумар, Ӏусман, Ӏали, цаьрца АллахӀ Дала къематчу дийнахь оцу Мухьаммад байракх бухахь гӀовтта дойла вай. Оцу лекха хир волчу Дала вайша хьоьгуш долу къинехь ял лойла вайна. Оцу лекха хир волчу Дала шен дин толадарца гӀо орца лойла вайна. Лекха хир волчу Дала шен ниӀматийн ялсаманаш лойла, жоьжахатех лардойла. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد صاحب الخلق العظيم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.